ထိုလောင်းကောင်ကိုမိမိကဘေးဘက်ကကြည့်ခဲ့ကိုရင်လည်းဘေးဘက်ကမြင်ထားတဲ့ပုံစံအတိုင်းမြင်အောင်ပြန်ပြီးလျှောက်ကြည့်နေထိုးဆိုင်ပြီးကြည့်ရမှာဖြစ်ရှင်ဘက်ကနေတစ်ချိန်တုန်းကအမှတ်တရကြည့်ထားခဲ့ဦးတယ်ဆိုရင်လည်းရှင်ဘက်ကပဲမြင်တဲ့ပုံကိုလျှောက်ကြည့်နေထိုးဆိုင်ပြီးပြန်ပြီးကြည့်ရမှာဖြစ်ပါတယ်နော်ဖြုတ်ပြီးတဲ့အချိန်ကမှထိုအလောင်းကောင်ကညနေမှာရှင်ရှားရှားပေါ်လာပြီဆိုတဲ့အခါကျတော့ပฏิကူလပฏิကူလပါဠိလိုကြိုက်ရွံစရာဆက်ဆုံးဖွဲ့အနေနဲ့ယူရတယ်။ဗမာလိုကြိုက်ရင်လည်းရွံစရာရွံစရာလို့ပဲယူရတယ်။ရွံစရာဆက်ဆုံးဖွဲ့သဘောညာနဲ့မြင်အောင်ယူရပါတယ်။ဒါပေမဲ့ဒီနေရာမှာတချို့တချို့ယောဂီများအကဲခဲအသိဉာဏ်ရှိတယ်။ဘယ်လိုအကဲခဲရှိလဲလို့ပြီးတော့သူတို့ကအမှတ်တရအလောင်းကောင်ကိုလိန်တူအလောင်းကောင်ကိုမမြင်ဘူးဘူးဆိုပြီးပြောကြတယ်။အဲဒီလိုမမြင်ဘူးတဲ့ယောဂီများဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ယာယီခိတ္တခဏအဖြစ်ကြုံကြိုက်တဲ့လိန်တူအလောင်းကောင်တစ်ခုကိုသွားပြီးအတုပနမိတ်ယူဖို့တော့လိုအပ်ပါနော်အဲဒီလိုယူလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာလဲဖြစ်နေခဲ့ရင်တော့မိမိတို့ကအပြုကတိုင်းမှာသရုတ်ဒါသမာဓိဆိုင်အောင်ကျွမ်းကျင်ခြင်းဖြင့်ထူထောင်ထားနိုင်တဲ့အတွက်သမာဓိအရင်ထူထောင်ပြီးတော့မှမျက်လုံးဖွင့်ပြီးဒီအလောင်းကောင်ကိုနမိတ်ယူလိုက်ရင်ခမည်းတော်ရတတ်ပါတယ်သို့မဟုတ်အပြုကတိုင်းကိုသမာဓိထူထောင်ဖို့အချိန်မရခဲ့ရင်လဲပကတိမျက်စိနဲ့ပဲဒီအလောင်းကောင်ရဲ့ယွန်ဇာဆက်ဆုံးပဲအကောင်းဆုံးအနေထားကိုညာနဲ့စိုက်ပြီးတော့ယွန်ဇာယွန်ဇာလို့ဖြုတ်ပြီးတော့နမိတ်ယူနိုင်ပါလေ။အဲဒီလိုနမိတ်ကစွန်းစွန်းမြဲမြဲယူလိုက်တဲ့အချိန်ကမှခဏအတွင်းတော့သင်္လာတတ်တဲ့အကြောင်းကတော့သရုတ်ထာသံသမာဓိရဲ့စွမ်းအားအကူအညီကြောင့်ဖြစ်ပါလေ။အဲဒီလိုအလောင်းကောင်ကညာထဲမှာယွန်ဇာဆက်ဆုံးပဲအနေနဲ့သင်္လာပြီးဆိုရင်တော့သူ့အလောင်းကောင်ရဲ့ယွန်ဇာဆက်ဆုံးပဲအနေထားမှာဘာဝနာစိတ်ကိုညှော့ဆောင်ကပ်ပြီးယွန်ဇာလို့ဖြုတ်ရတယ်။အဲဒီလိုဖြုတ်နေတဲ့အပိုင်းမှာမိမိကဒီအလောင်းကောင်ရဲ့အနာဂတ်ဘက်ကိုစိတ်တော်သွားပြီးညွတ်လိုက်ညွတ်လိုက်ခဲ့လို့ချင်းအလုံးနောက်ဆုံးအယောစုကနေအပေါင်းအဆင့်အထိရောက်သွားတတ်ဒီအလောင်းကောင်ကအကြိတ်တတော်ခန့်ကြကြကမြင်ထားခဲ့မှုတဲ့အလောင်းကောင်ခုနေချင်းခါမှာအယိုးတွေကအမှုန်ဖြစ်နေတဲ့အဆင့်အထိရောက်နေပြီဆိုရင်တော့အဲ့ဒီအဆင့်အထိကုသွားတတ်ပါတယ်နော်သို့တော့အကောင်းဆုံးသောဉာဏ်ချာဆက်သုပ်ကအနေထားမှာဘာဝနာစိတ်ကိုညှောဆောကပ်ပြီးအနာဂတ်ဘက်ကိုနှမ်းမြော်ပြီးမကြည့်ဘဲနဲ့ဘာဝနာစိတ်ကိုညှောဆောကပ်ပြီးပฏิကူလလို့ဖြစ်စဉ်ဉာဏ်ချာဉာဏ်ချာလို့ဖြစ်စဉ်ပြုကြည့်ရ။ဉာဏ်ချာဆက်သုပ်ပဲသဘောတော့ဉာဏ်နဲ့ရှင်းရပါတယ်။အဲဒီလိုရှုလိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာအပြုဩဒါဒကတိုင်းဖြင့်သရုတ်ရသာတမတိရဲ့အကူအညီကိုအခြေခံပြီးမှအတုပကမ္မထံကိုစီးပြန်နေတာဖြစ်သည့်အတွက်တမာတိလောလောကူကူဖြစ်လာတတ်ပါတယ်။များသောအားဖြင့်တစ်ထိုင်အပြည့်မှာတမာတိဖြစ်တဲ့ယောဂီများများကြပါတယ်။မဖြစ်ခင်ရင်လည်းနှစ်ထိုင်သုံးထိုင်စသည်ဖြင့်ဆက်ထိုင်ကြည့်ပါနော်။အဲဒီလိုထိုင်လိုက်တဲ့အချိန်ကမှတဏှာကြီးခန့်တော့ဒီယုံချာဆက်ဆုပ်ပဲအလောင်းကောင်အာယုံပေါ်၌ဘာဝနာစိတ်ကညီဝဆွာကပ်ပြီးကြီးနေပြီဆိုရင်တော့ညီဝနေတဲ့စိတ်ကမိမိရဲ့ကျူပသုံးသပ်နေတဲ့နှလုံးရင်ဟရိယဝုဒ္ဓအတွင်းမှနှလုံးရင်အတွင်းမှဟရိယဝုဒ္ဓကိုပြီးတွေ့ဖြစ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်အရိယဝတ္ထုရှိရာဘက်ကိုလှမ်းမြော်ပြီးဉာဏ်ဆိုင်ပြီးကြည့်လိုက်ရင်ဝိတက်ဝိသရပိတိဒုက္ခဧကဂ္ဂရာခေါ်တဲ့ဇိုင်းကံ၅ပါးသင်္ချာနေပြီဝိတက်ယွန်ရှားဆက်ဆုပ်ပဲအလောင်းကောင်အာယုံပေါ်သို့ဘာဝနာစိတ်ကိုရှိရှိတင်ပြနေခြင်းတဘောဝိသရယွန်ရှားဆက်ဆုပ်ပဲအလောင်းကောင်အာယုံပေါ်သို့အလောင်းကောင်အာယုံကိုထက်ခါသုံးသပ်ဆင်ခြင်နေခြင်းတဘောပိတိယွန်ရှားဆက်ဆုပ်ပဲအလောင်းကောင်အာယုံကိုနှစ်သက်နေခြင်းတဘောဒုက္ခဉာဏ်ချာဆက်ဆုပ်ပဲအလောင်းကောင်အာယုံကြီးအရသာကိုခဏတသာခံစားနေခြင်းသဘောဧကဂရာဉာဏ်ချာဆက်ဆုပ်ပဲအလောင်းကောင်အာယုံတစ်ခုတည်းပေါ်သို့ဘာဝနာစိတ်ညီဝဆာကြာရောက်ကြည်နေခြင်းသဘောဆိုပြီးတော့ဒိုင်ကံ၅ပါးသင်ကြားလာဒီနေရာမှာမေးစရာတော့ရှိတယ်ရောစုကမ္မထာရှုစဉ်ခါတုန်းကပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့အခုဒီအတုပဘာဝနာပွားနေတဲ့အချိန်ကမှပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီအလောင်းကောင်အာယုံပေါ်၌ဘယ်ပုံဘယ်ပန်းဘယ်နည်းနဲ့အဖြစ်ပြီးတိဖြစ်နိုင်မလဲဘယ်ပုံဘယ်ပန်းဘယ်နည်းနဲ့အဖြစ်ဒုက္ခဝေဒနာတွေဖြစ်နိုင်မလဲလို့ဒီလိုတော့မေးစရာရှိနော်ယွန်ချာဆက်သုပ်ပဲအယောစုယွန်ချာဆက်သုပ်ပဲအလောင်းကောင်အာယုန်နေ၌ပီတိဒုက္ခဖြစ်ခြင်းဒီဘာဝနာရဲ့စွမ်းအားကြောင့်ဖြစ်ပေါ်လာတာဖြစ်ပါတယ်ဒကာကြီးတွေဒကာမကြီးတွေသာနေကြငပိကြည့်ပေါ့ငပိယွန်ချာဆက်သုပ်ပဲမကောင်းတာကောင်းပါလေဒါပေမဲ့ငပိကိုကြကြနနပြုတ်ပြင်ပြီးတော့သမင်းပွဲထဲမှာချလိုက်အဲ့ဒီယွန်ချာဆက်သုပ်ပဲရှင်သေးလားမတင်တော့ဘူးဒီပုံစံအတိုင်းနော်ဘာဝနာရဲ့စွမ်းအားကြောင့်ပီတိတွေဒုက္ခတွေဖြစ်ပေါ်လာတာဖြစ်ပါလေဘာဝနာစိတ်ကဒီယောရှားသတ္တုပဲအလောင်းကောင်တော့ဖို့ယောရှားသတ္တုပဲရုပ်စုအာယုံပေါ်၌ညီဝဆောကပ်ပြီးဤနေတဖြည်းဖြည်းဒီဘာဝနာကရင့်ကျက်လာတဲ့အခါ
Badi baga nama ifak kai dua. Kemari ini nih jangan ubudra kemari nama ifak kuda. So badi baga nama ifak kai dua belusin. Belusin saja juga langkau di bumi. Ayo kita kena apa? Labar aduan gol kau. No? Hari jengah mah ibawa naya soan aja. Bidi duka korek sayangari pola dad. Iga gra korek sayangari le pola baris. Jadi, aduh bawa bawa nak gugur. Permainan tu mari saya ambon ni solusian. Hari aduh bawa bawa nak ni mimpi doga. So asil, ibad nak kume sehingga gugur jawab. Magoji nebu, jangan ni le itu lo. Magoji mana guna ga? Tu yang seru dah jangan. Tu mari gani kume sehingga jawab. Hei, tu mari gani gugur gugur ya, no? Gaya ni apa miring juga. Di alam kau, yang jasa juga, ayam kau nebiro. Beramazan tu mari kau cekai, wibad naku mesuhi naku nani jantin si jauh dia cahui, jauh dia ni naku, tu jauh nani kau ni satu kau nada lek naya dong jantin biro wibad naku wibad dong gaya macam apa, no? Hari lo miring ye. Hei dah alam kau, ayam kau bawa nasi kau nyasa kau itu naya cekai mah, wibad naku yang Nada yogi aku garu, pungsan piang di sulu gak cunhai. Ku garu, tamara bayi cedok, di tamara bayi lama gak cedak jatuh, no? Jadi di permainan tamari saya longgong ayuh naik. Aduh pak, kematian siapa nanda yogi bogo gak? Marana nutri kematian berku mesui leluhur kulo ya. Do imam iba gaya ubah dah hari di yang bingko gaya yang doma yang bawi yang anak di do di sebilo mahadi beran aduh damia mamia sebia hot hari ada. Yunshasa juga elang kau ya aduh pak tu bagus, jangan sembir. Permainan tu mari saya on lagi entah ni dek. Yogi dulu kau ngah, ngale di luar. Dia mah di dekin tu bodi ngah dan dah ni macam ikan file mah di dekin tu bodi aku ngale melom jauh kamu. Di aduh pak tu bodi aku ngah dan dah ni macam ikan file mah. Di aduh pak tu bodi aku ngale beni ni mah macam lo melom jauh kamu tu mimi ya. Di ni dek elang kau ayam kau. Nyanyi kan sambil jilai peso, mimi Dewi bawa ni dek pun pola dapat. Pola ke yang tu mimi Dewi bawa ni dek pun abon dek. Bawa nasi kau niwa sakap biro. Marana me do, jiwida me adu. Ngaya dejen dia di, mien ada senjen dia di, mien hilu hilu kat tuhan. Tuh. Marana beriada nama jiwida. Ngaya dejen, ngaya ada senjen di, dejen dia ni semua bangsa si deh, hilu hilu kat tuhan ini nampar. Tak marana nutri kemudian siapa ni jiwa. Ayo marana nutri kemudian kau siapa ni deh, tengah mah. Mimi ye, Dewi bawa ni deh. Yang jasa juga, langkah ayam bawa naik bawa nasi kat niwa sokap saya ban. Kenai lau sah di sini niwa sokap di sini pun soino. So niwa ni deh sekarang yang bi si lagi kedo. Video wisara bi di duga ika kerak korang saya ganggu baca ni deh. So tu di saya ganggu kap. Apa ni saya ganggu macam apa? Ubi sara, tomati ni, cendol ni deh saya ganggu macam apa? Macam ni? Mimi dengan deh ni deh alam bawa. Nyanyi agak sambil jilai mah bola re alang kau kita tu alang kau boleh bawa nasi kan ni masa kau ini on juzah ni re yogi bogo aku berhama zaman tamari ati rong bersayang aku ubah cara tamari log bersayang ni lo hilu tamat jenah siapa no agak meranan lo dri kemudian siapa boleh bangla bi selo jenah satu rara kau kore asal lewa kemudian siapa no hari le meda kemudian bauda lo dri kemudian Aduh ba, kematian. Meranau tadi, kematian. Hari agam, kematian lewa ko babi dek yogi bogo kan. Nih jembe dah kematian guru tadi di jin lo. Jauhi mata bida dah, luah mata bida dah. Nanda sejauh mata bida dah tadi tadi di jin lo tu. Meda kematian siapa biar ba? Meda jauhi siapa biar? Mimi dia atau ni dek jin kama ane dek ini agak cepat. Mimi ko. Uyawisa jingesa disi yudu songsyo nire Dekare kumari abohne midda khanje chanye Dekare kumari miyaka le mimi abohne Diyado nilangshin jani biro Aega midda wujinga midda mnoga midda rinne Jambi songsyo bingedo mimi ma andreri kinto chanye Nanda kukara bhoda nudri kumatanga Andre genya adwale ajaantaku bare Sei chilenya adwale ajaantaku bare Sida dega majimalien chanire achenkhama Buddha Nudri Gomathan Sivyam Piyat. Mimi go andre amyum yori
ဒီတဲ့ဘလူးစားတဲ့ဘေးအန္တရာယ်မနှောက်ကျနှိုင်အောင်ကာကွယ်စောင့်ရှောက်တဲ့အနိအခင်နဲ့ဒီဘုဒ္ဓနုဒ္ဓိကမ္မထံပေါ်မြတ်ပြရပါတယ်မရဏနုဒ္ဓိကမ္မထံကတော့တာဝေကညာနေနေလာတဲ့အချိန်ခါမှာစီမံကိနေကိုအကောင်းဆုံးဖော်ခြင်းလာပြီဆိုရင်တော့မရဏနုဒ္ဓိကမ္မထံစီကြံပြရအဲဒီလိုအတုပါဘာဝနာကမ္မထံစီကြံနေအပိုင်းမှာ အဲ့ဒီလိုအတုပဘာဝနာကမ္မထံစီးပြနေအပိုင်းမှာမိမိမြင်မှုတဲ့အလောင်းကောင်တစ်ခုရဲ့အတုပအခြင်းအရာကိုထင်လာပြီးတဲ့အခါမိမိရဲ့မနက်ကသေနေတဲ့အတုပအလောင်းကောင်ကိုညာနဲ့ကပ်ဆောင်ပြီးကြည့်လိုက်ရင်တွေ့သလိုအလားတူပဲမိမိရာဂဖြစ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုညာနဲ့ကပ်ဆောင်ပြီးကြည့်လိုက်ရင်လည်းအားလုံးအတုပဖြစ်နေတဲ့သဘောကိုတွေ့နိုင်ပါတယ်နော်အဲ့ဒီနည်းစနစ်အပြင်ငါကကိုတိုက်ဖြ
This is a Livarega, but this is a digit, let digit at this ago, say, you like, say, Tilo, ya, oh. A cunning thing of digit, ha. Tida, Tida, ni, oh, Aninza, Bada, Madomelo, Chendo, Yoshi, oh, Pubian, Pitaya. Adilo, Roda, Santomadigo, Pubian, Pita, Shinkama, Adwana, Kayanya, Naya, Zeta, Vinina, Medi, Adwana, Kayanya, Naya, Adodia, Goya, Rada, Menya, Luka. Say that, say go up in the name of the Jesus, you say, I thought you had to go around the man, you know, say, Jesus, you say, Jesus, you lady, and then do fellow killer, eh? Though it and do candy, Yatabu dampas and Adi, Yanduka, the Mudio, Yatabu dampas and Adi, Yanduka, Niroda, Yatabu dampas and Adi, Yanduka, Niroda, come in, everybody, but Adi, Yatabu dampas and Adi. But to Yogi Handi, Idando Kandi, Igado Kadis Adiadi, who yet a Buddha form of Yahoda in Mandua, Baza Nadi, Gregor Yabiadi, Yando Kadamuriadi, Igado Kadis, John the Muria, this Adiadi, who yet a Buddha form of Yahoda in Mandua, Baza Nadi, Gregor Yabiadi, Yando Kandiroda, the Igado Kad, so Yaniroda, this Adiadi, who yet. Yada Buddha form of Yahoda Manza Baza Nadi, Gogwe Jabia di Yando Kaniroda Gami, Nibriba Dadi, Yiga Doka, so Yanivando, Yogjon Jin, Zemega, this Adiadi, who yet. Yada Buddha form of Yahoda Manza Baza Nadi, Gogwe Jabia di Sadi, what? No? The Hoja Jaglego, Tijin, see Hoja Jaglego, Jim is going to be. Yaja, Luroga, this Roda, the Madigo. ยองนี่ปิ้วๆๆตะเล่ๆตอกบ่าพี่တော့ยังกาชื่อแจ่นนี่ปิ้วๆอ๋อปฐมฤกษ์ไคเนาะฤกษ์ปิ้วๆแจ่นขาจ่อมาอคันนี่ผิดล่ะพี่สรุปว่าทุกข์ทิศาติเยอะด้วยสึกโกชื่อชื่อญุสยามเด้ตมุริยะทิศาติอ๋อสึกโกชื่อชื่อญุสยามเด้นิโรธทิศาติอ๋อสึกโกชื่อชื่อญุสยามเมฆทิศาติอ๋อชื่อชื่อสึกโกชื่อชื่อญุสยามเอ้าอีโลญุ่ยไล่ทันเนี่ยตะเจ๋งเนี่ยแท้อีกาทุกข์ทิศาโลหุไตมันซอกกกเปียๆติล่ะมั้ย อีกาทุกข์ဖြစ်ကြောင်းတမှုရိယသစ္စာလို့ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာကိုယ်ကိုပြောပြသည်လားမဲဤကဒုက္ခထုတ်ရာနိရောဓသစ္စာတရားလို့ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာကိုယ်ကိုပြောပြသည်လားမဲဤကဒုက္ခထုတ်ရာနိဗ္ဗာန်သို့ရောက်ကြောင်းကျင့်စဉ်မဂ္ဂသစ္စာတရားလို့ဟုတ်တိုင်းမှန်စွာကိုယ်ကိုပြောပြသည်လားမဲလို့ဒီလိုအမှတ်ခံပြီးဟောတာဒီဟောကြားချက်ကိုကြည့်လို့ရှင်တော့ဘုရားရှင်ဒီဒုက္ခသစ္စာတမှုရိယသစ္စာနိရော
ဒါကြောင့်မှအနံပြရှိတယ်ဆိုတာကထိတာသိတဲ့စိတ်မြင်ဖြစ်တဲ့အတ္တတကိုကာယအတ္တတခေါ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဘယ်နေရာကိုပဲထိကြည့်ကြည့်ထိရင်မသိနိုင်ဘူးလားညာလောအဖြစ်သိနိုင်တယ်ဆိုပါတော့အဲ့ဒီသိနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်ထိတာသိတဲ့စိတ်မြင်ဖြစ်တဲ့အတ္တတကကာယအတ္တတဖြစ်တော့ဒီကာယအတ္တတကဒါကြောင့်မှအနံပြရှိတယ်နေရာသိကျပြန့်မျက်စိအတ္တတကမျက်စိမှာပဲရှိတယ်နားအတ္တတကတော့နားမှာပဲရှိတယ်နှာခေါင်းအတ္တတကတော့နှာခေါင်းမှာပဲရှိတယ်ကြာကြည်တတ်ကတော့ကြာမှာပဲရှိကိုယ်အကြည်တတ်ကြတော့မျက်စိနာနာလျှာကိုနှလုံး၆ဌာနတော့မှအကုန်လုံးရှိနေတယ်အဲ့ဒီအကြည်တတ်ဒီကဏခေါ်တဲ့အတုံးခဲမပြိုခင်ပြင်လက်ကြီးသွားတွေ့နေတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအာဂါတမြင်အောင်ထိုးစားလိုက်ရင်အမုံလေးတွေအလုံးဖြစ်သွားပြီဖြစ်သွားတဲ့အချိန်ကကြတော့မှအဲ့ဒီကြည်တဲ့အမုံမှဓာလေးပါမကြည်တဲ့အမုံမှဓာလေးပါပြောင်းပြီးဆက်ရစိုက်လိုက်လို့သဘောမပေါက်ဖြစ်နေရင်ဒီကုလုံးမှရှိနေကြအတိုင်းမာရာရှိလိုက်အမုံလေးတစ်ခုမှမာရာရှိလိုက်ထပ်ခါထပ်ခါရှိပါထွက်လိုက်လို့အမုံလေးတွေမှာမာရသဘောပေါက်ပြီဆိုရင်နောက်တစ်ခုတိုးကြည့်။ဒီကုလုံးမှာကျန်တာထွက်လိုက်အမုံလေးမှာကျန်တာထွက်လိုက်။မာရကျန်တာနှစ်မျိုးရရင်နောက်ထပ်တစ်ခုတိုးကြည့်သုံးခု။အဲ့ဒီကနေတစ်ဖြည်းဖြည်းတိုးတော့မာကျန်လေးပြောချောပေါက်ရုပ်စီပဲစီပွေးထောက်တော့သဘောတရားစနစ်ကိုအမုံနဲ့အမုံနဲ့မှာမြင်အောင်စက်ရ။စိုက်လိုက်လို့အောင်မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့၆ဌာနမျက်စိနာနာလျှာကိုနှလုံး၆ဌာနလုံးမှာလှည့်ပြီးတော့ကြည့်တဲ့အမုံမှာဓာလေးပါမကြည့်တဲ့အမုံမှာဓာလေးပါစက်လိုက်တာနဲ့တွေ့အောင်လေ့ကျင့်ပေးရ။ဉာဏ်ကထက်မြက်လာပြီဖြစ်တဲ့အခါစိတ်လိတ်ထာနဲ့နောက်ပိုင်းလိကျင်ကအောင်မြင်သွားခဲ့ရင်တော့ဓာလီဘာတွေ့နိုင်ပါတယ်နော်အဲ့ဒီလိုဓာလီဘာသိသိနိုင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်စိတ်တစင်တက်ပြီးတော့ဘယ်လိုလုပ်ငန်းခွင်တွေလုပ်ရမလဲဒီဓကမထန်လန်းစင်ကနော်ဓကမထန်လန်းစင်ကနေအရန်တဖို့ကရောက်အောင်ဘယ်ပုံဘယ်ပတ်ဘယ်နည်းလားအဖြစ်သွားရမလဲလို့ဒီလိုမေးကြရှိတယ်အဲ့ဒီယုတ်ကလကလေးတွေကိုကလတ်တခုတခုမှာပထဝီအာဘောဒီဇောဝါယောခေါ်တဲ့ဓာလီဘာညာနဲ့ခွဲကြစိတ်ပြပြီးရှုနိုင်ပြီဆိုရင်တော့ဓကမထံလမ်းစဉ်ကဥပ္ပဇ္ဇရသမာဓိနည်းမြေဆုံးသွားပြီဖြစ်တယ်။ဥပ္ပဇ္ဇရသမာဓိကိုလည်းလမ်းဆုံးတည်တယ်အောင်ကမ္မဝဇ္ဇရသမာဓိအမိရနေတဲ့အထွတ်ထိပ်တို့ရောက်နေတဲ့ကမ္မဝဇ္ဇရသမာဓိဥပ္ပဇ္ဇရသမာဓိလည်းလမ်းဆုံးသွားပြီဖြစ်တယ်နော်။အဲဒီဥပ္ပဇ္ဇရသမာဓိဆိုင်အောင်ဓကမထံကတော့ပထမသမာဓိထူထောင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲဒီလိုဥပ္ပဇ္ဇရသမာဓိဆိုင်ပြီးစိတ်တစ်စိတ်တပြီးလုံငန်းခွေဘယ်လိုလုပ်ရမလဲ။အရတ်တဖို့ကသွားကျင်တယ်ဆိုရင်မေးစရာမလိုဘူးလားလိုလားအဲ့ဒီအပိုင်းကိုသမ္မောဟဝိနောဒိနေထက္ကရာသမေနာ241 242မှာအတူချုပ်ပြီးတော့ကျင့်ထားပါတယ်အဲ့ဒီရှင်းလင်းချက်ကလေးကိုဆက်လက်ပြီးနားကြည့်ကြရအောင်နော်ဣမေသန္တရောမဟာဘုဒေပရိက္ခဏံတတ္တဥပါဒါရူပံပါကတဟောတိဣမေသန္တရောမဟာဘုဒေဣမာဘုဒ္ဓကြီးလေးပါးတို့ကိုပရိက္ခဏံတတ္တဉာဏ်ဖြင့်ပိုင်းခြားယူနေတဲ့ယောဂဝသရယဟန်တော်ရဲ့တန်တား၌ဥပါဒရူပ24မျိုးသောဥပါဒယုတ်ပြသည်ဘာကတံထင်ရှားလာသည်ဟောတိဖြစ်၏ကလတိုင်းကလတိုင်းအမုံတိုင်းအမုံတိုင်းထောက်ထားနာလို့နော်ကြည်တဲ့အမုံမကြည်တဲ့အမုံတိုင်းမှဓာကြီးလေးပါးကိုညာနဲ့ပိုင်းခြားပြီးသိသိနှံပြီးဆိုလို့ရှိရင်တော့24မျိုးသောဥပါဒယုတ်တည်သည်တဖြည်းဖြည်းထင်ရှားလာပါတယ်မဟာဘုဒ္ဓနာမဥပါဒရူပေနပရိစ္ဆေနဥပါဒရူပံမဟာဘုဒ္ဓေနမဟာဗုဒ္ဓနာမမဟာဗုဒ္ဓမြည်တိကဥပါဒရူပေနဥပါဒါယောဖြင့်ပြိသိဏံပိုင်းခြား၍ထာ၏ဥပါဒရူပဥပါဒါယောကိုမဟာဗုဒ္ဓေနမဟာဗုဒ္ဓကြီးလေးပါဖြင့်ပြိသိဏံပိုင်းခြား၍ထာ၏မဟာဗုဒ္ဓနဲ့ဥပါဒါယောကအပြန်အလှန်တူးနဲ့တူပိုင်းခြားပြီးပြတယ်ဒါကမဟာဗုဒ္ဓကြီးလေးပါပဲလို့သိအောင်ဥပါဒါယောကပိုင်းခြားပြဒါကဥပါဒါယောပဲလို့သိအောင်လည်းမဟာဗုဒ္ဓကြီးလေးပါကပိုင်းခြားပြီးပြတယ်ဘယ်လိုပိုင်းခြားပြလဲကောင်းတဲ့အနတ်ရှိတယ်မကောင်းတဲ့အနတ်ရှိတယ်နေတယ်ဖြူတယ်ဝါတယ်စသဖြင့်သိအောင်ဘသူကပိုင်းခြားပြလဲဥပါဒါယုတ်နော်ဥပါဒါယုတ်ဒီမှာအယောင်အဆင်းတို့အနတ်တို့မရှိဘူးလားရှိတယ်ဒီတော့ဓာကြီးလေးပါရဲ့အဆင်းအယောင်အနတ်တွေကိုဥပါဒါယုတ်တွေကပိုင်းခြားပြဒီအဆင်းအနတ်အယောင်တွေတွေ့ပြီဆိုတာနဲ့ဒီဓာကြီးလေးပါကလတ်ကိုလည်းတွေ့ပြီကလတ်ကိုတွေ့ပြီဆိုတာနဲ့အထူးသဖြင့်တော့အယောင်ပေါ့နော်အယောင်ခေါ်တဲ့ဒီကလတ်တွေရဲ့အယောင်ကိုတွေ့မှကလတ်ကိုမြင်မယ်ကလတ်ကိုမြင်မှကလတ်ကိုဓာတ်ခွဲလို့ရကလတ်ကိုဓာတ်ခွဲလို့ရမှဖြစ်တော့ကလတ်မှာဓာလေးပါမပါဘဲနေတဲ့ဒီကလတ်မှာဖြစ်လို့မရ။ဒါကြောင့်အယောင်ရှိမှလည်းဒီကလတ်ကိုညံနဲ့ခွဲခြားသိချပြီးမြင်နိုင်တယ်။အနတ်အယတာတွေစသည်သင်္ဆာရှိနေမှလည်းဒီကလတ်ကိုညံနဲ့ခွဲခြားသိချပြီးမြင်နိုင်တယ်။ဓာလေးပါမပါဘဲနေတဲ့ဒီကလတ်ကဖြစ်လို့မရဘူး။ဒါကြောင့်အပြန်အလှန်တဦးနဲ့တူကျေစုပြုတ်နေ။ဥပမာလေးနဲ့ထက္ကရာဆရာတော်ကဆက်ပြီးပြောတယ်ယထာအတ္တဘောနာမသာယယပရိသိဏောသာယအတ္တပေနဧဝမေဝမဟာဗုဒ္ဓဥပါဒါရူပေနပရိသိဏောဥပါဒါရူပံမဟာဗုဒ္ဓေနဥပမာတစ်ခုပြောမယ်နေခံနေတာနေတဲ့အချိန်ဆိုကြပါနော်နေအောင်ကြီးကသွန်လင်းတောက်ပါနေတဲ့အချိန်ခါမှာ
de bien yé, t'en y a go, toi, vigile, daga, de bien yé, daga, néon y bé, le yéjima, tayo, yé, yé, néon y go, quadjabi, dina, dina. Papiro, dina, yé, gale, da, léon y bé, le, quadjabi, léon y gale, da, yé, bé, le, quadjabi, ya. Agaye, nédi, moda, dina, zare, a don yari, jo, po, o, babu. Néon y messi, wuzé, daga, de bien yé, bé, le, dina, bama, madina, no. Dagale neon y bello, but dinner bauga, madina, no. Dinner on the good at the good bench of yard. No longer Ubama the good need a joint of Ugala. A puny a man naku, you need it. Double need it to judge. A puga, a mego, bench of yard. A megale, a pugo, bench of yard. A puny a man naku, yosama, yoko, for life. A pugi the desolate yoko bomla. A meji the desolate yoko bomla. A bogu, any damage. Budione uba diodua, Janan Jesu, Nibare, so you don't do that. Quinto, no? Quinto, daughter, any uba dioglinico, the center of the Sion, you can be a bari. Any religion at Baima Jabia Gala in the middle of prison. The among lady, Yogala among lady, good, the credit of my Amadan Ket. Yogala among lady got Bobby than it's sitting, Jobber. Bolare and Kangri Mandaliba and the Uba Dioligo, me on Pansayam and Dungan Sido, Yan Amadan Tello, Tomari, Sima, Dino. No? You lady Bolavino, Yogara, Blanc Jadre, me, you know. The second go, Udeno. The second Adrema Nandiado, the Adin Greater Dimaga, Pippi, Janine, to see the book, Uda Abidimama. Yodiado got the second and second, I said, as I see the threat, so let's see. You know. Kerana tu ingat sekolah sana yang keringarang jualok, betul. Jangan kau aje keringarang jual pun, tu kongkan lau betul kan? Cimet, no? Jalak tu kau. Kaya aje solo ni dek ni saka, itu kau jualan apa? Nara nara lu sulai dek jengka mem, kami ni lau jalu nara ni jual gora, dah ini lau jalu nara ni jual gora, naik we lau jalu nara ni jual gora, ni saka jualan yang hebat lah, bohong no? Jadi yau dia mah droga. Adon akhe masiwa. Betulah di kalak ni ni dia, adesom adon kerja. Di kalak di, tiba nama Yosu ni le sel doktor. Ayuh esan ni kau cuma dua sahaja cita sekamnya, no? Nada ku elektron, neutron, proton, nukleus tu tadi se. Di lo adon no ni lagi cuma dua sahaja cita sekamnya ni bar. Dua divisi, mana dua divisi? Jual ini lekara, tapi bahmalah di jual dia tu di pengli ini di sah sah itu le, jangan ambu guru lekhan ini dengan bosi bah. Bodoh abis makan lekala lekore, adesso pengli ini di kena ini di sah sah le, di bosi. Jadi di kala kini lekoh jauhnya ini perman ini buat apa? Kala pengli ini kat dua boleh jual dengan. Kala pengli ada borang jual dah kau ini mesrojin ada perman ini juga masih diri ini satu kan ada juga dalam. Paraman yang biasa ye juga, di kalau mungil itu tak pun hanya. Jemput jemput mah berdoa, abah jizo wayo asena yada oza sedih tak pun, nabi suyono. Paraman yang ini sabi sabi. Ayuh paraman yang ini sabi suri khajaru mah, yo paraman di lede khama. Belu tu boleh lah tu le suro. Berdoa suraga mabio jangan libo suko. Abah suraga yosi fuzi suko. Jizo suraga pura ire suko, wayo suraga cawkan cawkan ire suko fitu suko lihat. Asin, anna, yada, oza ni darah ni suko lihat lah. Aiy suko dia ni di bangsu di saulai bama kala mungli cakup kita. Kala mungli ni mazwa bangsu di saulai kama kami mungkin kita lede dua yesare dosa nego thada suwiri polare, jizo nego thada suwiri polare. So dosa nego dada, tomo dosa nego dada, suwe dego. Adega kansi mandi, ada cuaca jangan sampai lagi bama. Jaga mima buku tadua serapolan. Ache ganti sautara, mana di sautara? Dabo dia, no? Yuk dabo perma, dabo lihat dene di sautara. Ani perma dabo gue ni awi ane cai dua kare. Di perma gue ni awi cai ma, nada ni awi bome serak nak jual, no? Ani perma gue ni awi cai on lejeng dia. Jadi, pada no bonda abis mama, permadu ya seperti bobi dan eh, sesien jawab. Macam yang engkau le, masih bu, si biru le, masih bu. Macam yang engkau le, dua bi engkau si mengapa ini dua si mesra di sini, jangan si bisau ni lah, masih bu.
ပြည်ပြီးတော့လည်းတနည်းအားမလောင်းကောင်းကြီးတွေစုပုံပြီးထက်နေတယ်တနည်းအားမသွားပြီးစုပုံထက်နေတာမရှိဘူးမပြည့်ခင်ကမရှိခြင်းပြည့်ပြီးတော့မရှိခြင်းဆိုတဲ့မရှိခြင်းနှစ်ခုရဲ့အလဲကောင်းမှားတာနဲ့ယာယီအခိုက်တာအဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဓမ္မသဘာဝလေးမျှတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီသဘာဝကိုမြင်အောင်ညာမျက်စိနဲ့ကြည့်ရပါမယ်နော်အဲ့ဒီအခါမှာပရမတ်ကိုညာမျက်စိုက်ပြီးအဲ့ဒီလိုပရမတ်ကိုညာမျက်စ
ဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့သဏ္ဍာန်ကဟေတုအကြောင်းတရားမရှိပါဘဲဖြင့်နာနိဗ္ဗာန်ဖြစ်ပေါ်၍နေဒီကမဟုတ်အဘိဇ္ဇာအဘိထောက်ပံတတ်တဲ့ဥပက္ခံဘကအကြောင်းတရားမရှိပါဘဲဖြင့်နာနိဗ္ဗာန်ဖြစ်ပေါ်၍နေဒီကမဟုတ်။ဒါဟေတုတရားဖြစ်ပေါ်စေတတ်တဲ့သဏ္ဍာန်ကဟေတုအကြောင်းတရားသင်္ချာရှိသည်ဖြစ်၍ဒါလည်းနိဗ္ဗာန်ဖြစ်ပေါ်၍နေပေ၏ဒီယုတ်တရားဒီနန္တရားတွေဟာအကြောင်းမရှိဘဲနဲ့တသက်ဖြစ်နေတာတော့မဟုတ်ဘူး။တရားဖြစ်စေတတ်တဲ့သဏ္ဍာန်ကအကြောင်းဟေတုအကြောင်းတရားတွေလည်းသင်္ချာရှိတယ်။အဘိထောက်ပံတတ်တဲ့ဥပက္ခံဘကအကြောင်းတရားတွေလည်းသင်္ချာရှိတယ်။ဟေတုအကြောင်းပစ္စယအကြောင်းလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့ဒီအကြောင်းတရားတွေကြောင့်ဒါနဲ့ဒီယုတ်တရားဒီနန္တရားတွေသင်္ချာဖြစ်နေရတယ်။ဘောဗနာတာဟေတုကောဘာနာပစ္စယဒီယုတ်တရား
Adilo ni ni yang ini pokok. Adik buat macam babu. Naga mau macam babu lo. Nabi jauh ni macam tu. Lakam arom, ha? Lama kan aku. Keng kan dia jual lama lama. Adi apa ini macam yang siapa lah macam kula lo. Nih benar tu, ha? Macam tu. Macam bau ni apa dia lo? Itu di mana sekarang? Jadi ada zaman ni ada tu sekoma. Tapi yang cakap jenis ni koma pun susah ban. Wibad lagi naba naga mandirin sa wibad mandirin sa. Ikrar dah dosa ni dapat. Wibad na bawa naga mandirin sih jangan ni dek. Yoga wasra. Pogo di. Nasehat ni dah apa? Kamandra wibad gandra lo. Pasu ada gando ya tujuh kubjamu. Ajo dia lo ya tujuh kubjamu. Nasehat ni dah apa? Si seni sujud lo pun dah. Nasehat ni dah mah. Madi gabut lo tu. Pasih mana? Egreda dozani daba, nawadeda dozani do nadega awidya da. Tapi nada ba azana nebisa beri kohon nak beri buredi. Itu dia segera tu dia zaman dah tu yang kita mau kunci. Egreda dozani daba, segreda dia mesraga bajang le. Nawadeda dozani do nadega awidya da. Ajuan ajam masih kongsi orang dia mesraga ro. Tawagari mesuahin, tawagaru ya jam hulu. Bukan tu, buat dia jawab, jauh ini dia kani tiada barang. Kau ni ini dah yang nyonya ni lalu, makau ni ini dah yang nyonya ni lalu jadi. Ini dah yang nyonya ni lalu jauh ni ni, adik aku makau ni aku tu kan jauh sini. Ini dah yang nyonya ni lalu jauh ni halai kau ni aku tu kan jauh sini. Hari kani aku tu kan aku tu kan itu, kongsi awak tahu kan tu tiada kuadran tu, ni no, mesti ni tu kongsi awak no mesti. Jadi dia dah lalu tu, tiada ni. Jadi dia dah surah kan, kalau dia jadi dah lalu ni no, ni miro ni anu boga jin le, kami yang jadi jadi dah di mebo, ni anu boga jin le, kene le jadi jadi dah berti. Kongsi awal di bos surah kan, pasti le, tapi nanti kongsi awal di bos surah kan, dah wakar uye ni ayah mahu tak benyo dah ni ayah, jadi, lalu mah mesti kebu, kangkang ajo go, lalu mah mesti kebu sih, pasti le, tapi nanti apa azan ni bisa beri guna beri pura di. Tapi nanti apa aje kan ni apa? Azan ni mesti kita sihat. Bisa beri kau, bisa beri ganjil di nak beri pura di mesti jauh nai. Aje kan ni lolo mesti kita buat lagi nanti. Bisa beri ganjil kalau mah? Ya. Jika mimi roga nama ruba beri sihat. Ya, ya. Yang nanggu pencari di bilik, yang itu rogongga. Nada sendiri bilik. Bisa beri ganjil yang kau tinggi apa? Jika di bisa beri ganjil yang kau tinggi dia apa yang mah? Gangganya ajo goma, jadi dia dah lama. Nama lembu silo je. Di sisi Afrika ni apa je zoom na? Apa je zoomur? Dah benar lo. Kekaroh ni ada apa? Gangganya ajo goma, di benar lo. Di sisi Afrika ni ane ya ni barai lo. Muka ni apa? Muka ni jah. Tapi jangan ni amaroh. Gangganya ajo goma, jadi dia dah. Madi gaya di sisi Afrika ni apa je zoom na ibu? Fokjat dah. No? Kami ni lo ni caya. Lekam buka dua barai. Okay. Jiro, adik maji lain le, ajaun le, ajo. Besok bang aji le, ajaun le, ajo. Naga aji le, ajaun le, ajo. So ajaun dia, ajo dia de. Abang non cede, jangan mimba. Bukan dah dua luna, jangan suram masih bu. Ada kau ni, jangan kau ini kau ada kau suram masih bu. Panjang ni le, ada suram masih bu. Panjang kahre, ada suram masih bu. Ajaun dia, ajo dia lo. Besok ada, tengkaran dia, ajo pun terdah dah cede lo. Nyanyi macam apa? Hari lepas ni ada, tengkar mah. Dolo dolo. Tiada yoma ni de, adik naga bisu bang, kalau tu mah dosa, dolo dolo tiada yoma ni de, jengka bisu kita dia buat, jualan nombor dua ni, dua yang eri takkan gua kau le, yang bawah ni bawah dana, dengkarat dana lekan nanya ada berinya nama, dia bawah gua, wibawah nanya tu ye, juga ayam pide, dengkarat dia dia gua, kau jual banyak mata ni de, ada berinya takkan lu kobarin, ada berinya takkan dibarin tu di lupain, no? Bukan tu, bukan ga. Nayo Bali Roma abri zanana dogdan sare, thodo dogdan ni tu. Thodo dogdan ni mah nyasua piaga. Alau zon dayo di nani abone, pernya pernya tu mewah, pernya mati gaya. Mepuni mah beluma mewabutoka beluma makomulo dija hoda. Toka gonyane bogodi, naba di nyada pernya naba ni, irna pernya naba tu bahana pernya kore. Di pernya pernya tu mewah, pernya biro yo di nani di bomlo hula. Luan ni le, guma dah nyada pernya takkan sai. Eri nyada pernya takkan sai bisu ino papi le. Eh, dengar ini nak ke dua hari dah dapat nak berkau dah. Dah dah balas dah. Tadi ni mula order na nama kodi. Eh, itu ni dengar ini. Jauh na jauh jauh dengar dia dok. Nak ke dua ni apa yang kau jawab pencak mata yang tidak dah. Ini dah berkau dah yang no aku. Dah dah balas dah. Kuro asyba ni no asyba ni bisu no mudo ni jawab yang ini. Tadi ni tadi na romnya aduh naik.
Bula ayin amido odina nama dawye dinerin dhimi di hodi jibbe yi. Payashin ye, kuro aseba nyano aseba ni pisona mute. Payashin ye, sadhana dhoma amit vatwa bi. Pakilu. Udhano payashin ye, sadhana roga, jisa liba ne, omye khambi ji sautare, sadhana roga sipa. Doga desa go tibi, dhuriya desa go tibi, suino, so chinkhamba pakilu. Sadhana roma amit vatwa bi. No? Padita lada nama padita thawya diya go lada nama yadi miri hodi phi thawya diya yadwabi Dula doda bano nama hodi niyada gadi go Niyada gadi go konya dukdi hu hoso ade jindi laya gadi jido Dula doda bano nama sula doda bamiri hodi phi Konya dukdi go jindi ekan yawwe sula doda bansin yawdwabi Maha doda bansura karo Mephuni bami mo piuma maha doda bansin yaw no? Jadi di nama rupa presiden nyanyi bisa berikan nyanyi apa yang sini le bogo di sulat doa kami le layak kiri le nyere le jilu kiasan tanpa pesan saja dengan ini rumah ini dalam arah ini jangan di nyali apa yang dia juga tahu kau nga kau ni alam tiga yang mana no biar kami berdoa yang mana lu hati benar nanti aku berjauh yang mana macam huni bu kau nga huni bu kau ni saja dengan ini tadi saja no okay. Ari asingane se de sen jabi melu sakhan do yam le tadharu bambana ududa bayan pogla dabbayan bodana dabbayan dhamma dawana dabbayan lobidwa eka tane eka banlinga vara gado ini lakkhana ni arobidwa vipadana paribadiya tinkhare tamma tando arhatan ganadi tadharu ban thogato arhatta bogo ya nai laute upanidya chi do Udu tabaya, nyadare udu tabaya gulagao, bukla tabaya, nyadare bukla tabaya gulagao, bodhana tabaya, nyadare bodhana tabaya gulagao, dhamma dawana tabaya, radhabogo yane laude, nyadare diya najayahu gulagao, labidawa yasi gadisi do, ekadani tithain adwinai, ekabane gawara gado, nyado chawe pagwe jindo yohye, Ini lakna ni ini satu kana dahu. Masuk ada lakna yang dong dan do do. Arabi doa dengue. Wibadna beri bayar dia wibadna nyanyi ada apa? Dengar eh yang nan jangjo dengar dia doko. Nama dan doa siapa dong tak jadi itu. Rada rada fogo kena di ya yunai bi. Rada fogo ya nai lah agau ni le udu tabaya miadare udu cijen. Fogla tabaya miadare siagong doma gong bi gong si gong cijen. Bodhana dabbaya nyadare bodhin sadong ya jin dhamma dawana dabbaya nyadare tiya aranda ko ya nai la upanidya tadi ne jesu pyu pe me tiya na ja kwe ya jin di dabbaya le ba ya ga me so yin tathai atwe ma mya taw thawe phak kwe jin do yauk hye di yautya nan tiya ajang tiya ajo tiya hu kho so at de tinkhara tiya de ko anicca dukkha ananda lakkhana yin thong dan tin pi lo twin twin nyi vipadana chu ga me so yin Wibadana nyansi antan shubha tongta ke to aranda kuko ya yudu ya bare so di jilu chintar no? Nikonjo anine bhaabjota le Ti dandadu vade na abhini vaitata bhikkhu no yawa arada nikamana Ti dan isaka ya tika dadu vade na dai aswa aphe Abhini vaitata nalangdu shubha yu nito bhikkhu no yogi hando apho Yawa arada arada po tai onto nikamana Yisi isong se chong nikonjaka ya bedi Kubyogare Thakasya, Dagamata Lansanga Nibiro Vipadana Bhavana Gamathanko Nalongdwe Shubha Nere Yogi Yihano Apo Radhapo Taino Viji Dejong Pinte Lansan Pinte So Vigilu Kwanta Thiro, Udano Dagamathanko Shubhi Thuino Dichi Ganja Kliri Lainapu Malohula Lohanira Thiro, Jide Tharagara Talibhava Talibhava Jide Lo Yogladi Dakhwa Naimisa Upadayo Tse Tenziya Upadayo De Tenzi Bilosya Arana Dwara Alay Nandiyari Vachale Tenziya Jauh nanti ni bi, jauh dia nanti hari, jauh dia aku, jauh dia. Ada ni lain le, jauh ni ajo, pisau banji le, jauh ni ajo, naga ji le, jauh ni ajo. Ada naga pisau bang, kalau dong walau mah, jauh dia asalnya, ajo dia asalnya berisi le, berisi orang siwa. Cuba biro mah, jauh dia ni nampak, jauh nanti aku. Ada jauh tu kan, nanti nak naik tu dah tinggi. Wenai ni wibad na, cuba tu wibad na, nanti ada, asalnya ada entah dua jam macam mana. Ada fotai, oh ya itu, ya eh, yuhai ni, ada fotai, oh ya yuhai barai, so di lu cintah, no? Eri seni jadi, jaga macam nanzenga, rendah hubo, wayam lelungan ki cepat, no? Ira mimiroga, jaga macam lesu le, jaga macam ga, rendah hubo, wayam le, si gan tambah cale, malai nanti nemu seno, di rendah hubo, jayu nai bang, no? Nai nemu, ada di bulu, lure, k?
Every Siganja can be can't have it. Another pope, two bubble, Siganja, Ginjo, TV, you know. Bebon, Bebon, Banina, I've been two of them, Yambido, Takamat and Saja, no? You know, Uzano, Tautana, let me know, Jiraklama, Daliba, Majiraklama, Daliba, Sahin, Yongi Boguba, they just sent every Ubadayoti for this year. A young look also under one night, Dakli, you need a paper, no? A young Yomioti, man, Sujin, Tuman, Nijinima, Wajin, Waman, Jasin, Jam, no? Any a young one that got then he below it, and then go sell it in here. And now got Dikaladima, Dogana, Jacobs, Magone, and not that the other of him, she was. Any Magone, and not that they was now below Nyanet, then he did it, think of my dingy look, may have been here, so young people, follow up, eh? Mimi and the coma family deliver that Dumber. Dumber, Gana, I did that here, my deliver sell and got a phone, he didn't phone it. Any Gira from Lima, Gana Ajida Gupa. Gana Ajidane, Nalo, and then told Jingama Yogi Bogo, Tautana, Levido, Yokala, Lirigo, Jiragala, Majiragalama, Dakwa, and Yogi Bogo, Nalo, and Duma. The Jabja, Yogi, the Lelet, Dauba, and the Women of Ajida Gupa, the Jiji Party. So Gana Ajidane, Women of Ajida Gupa, then Jibido, Yokala, Liria, and Nango, Jambido, Kandia. Papilo de la Buddha, then Jian, and Lino. Yogla dia, nanti Ghana wujud, Ghana wujud sebab si nenek dia lepas mana wujud, wujud mana juga sebab biro, nalo ini hari awal tu, ni dua biji bawah dua, mana wujud nak dah dosi, si nenek dia lepas mana, jauh, Ghana wujud, aku ni ko ya jauh biro, desi gaya no, nenek lepas biro, om ni pun ya dah bahar, no, jauh, Ghana aji dah ni, wujud mana aji dah, naku ko putar desi biro, yogla daku, ini cuba je nak yogla daku, berapa? But we have a desire as things of the Hingabio Mio Suda. We don't know Nanibu Sabi. I look to like that, think I'm at the city and Nanga, Kalanda, Kalanda, my silo, Omni, not the good soldier. Yada. Yada, Sunigale, but him as a Sinigam, as we know. Yama Pami Daliba said. Yama Ajida, Gide of Mongalaki, Agon Lari, I think I'm at Gide of Mondaku, Gide of Yazuku, Pami, women or Jiko. Women are in a discharge, you go put a dingy video, you go like the Kuya, Yadago, young Kanji. Maybe you follow that, you go like Yadago, Kana, and become Yada for that. You want your affinity, Tojin Gansa, Panka, Yada, Tom Yolo, Pita Party. Ari Yada, Kaladanga, Ladema, Patawi, Abo, Dizo, Wayo, Asin, and Yada, Sudo Yabiso, Oza Dago, Sessi, Oza Daga, Harada, Vitamin Dagli Pipa. Ari Ahara Dagliga, Kalaya, Lema, Nickly to Food. Negliga named a yoga ammoni tata with a 20 good. Tata to a letter, Gala ammoni got an awesome hobby. Gala ammoni got tata with people on. You being painted it. Negligo dani, Oza Kogari. Eri Oza Hale, Yogi, Dr. Yamian, and any few are kept in your paper. Edo Galadin, my dear Galama, Patawi, Abo, Dizo, Wayo, Asena Yada, Oza, Siku. Majira Glamale, but we are what is over your Asena Yada Oza Siku. Simulation your silo, Tokana, let me see the Yavi, not the same thing. Jira Gladi, Yabuya, Jira Gla, Alone, Adinga Ganyam Pipar. Adinga Ganyam Pinide, Kaladaima, you eat up. Papilo, eh? Ganyam Pide, Kajaro, Ganga, Mige. Ganyam Pide, Yogiga, Radami. Radami, Mibaha, Wipon. Hello, Wipon, eh? Yogi Bogoga, and that's how they see me so Jabba. Mimi, the Gamana Galadi go to Bosnia, Gandhi, and the Boga, you do good on get up. And there's only guns for them, Megan, the Yogladi, Nippon Tosselotto, Wawin. Megan, my city, Galadugo, Vega, Boguniga, Wimbido, Tending Sanshaw, Via, Hello. Megan, and Wimbo, and Nidet, the Gamana Galadi, Divida Liga. Mabia Simi, a Tinka Gala, Advanced Sale, Dida on Painting Social Pinia. Eddie the Bogus, Divida, the Songs of Kova, no? Eddie Divida Lego me on the Suga, other way needed to Bawa the Kusid, Lokjani. Other way needed to Kama Duga, Songshaw needed, Jan Galadu Yoki, Jambi Songshaw Pin. Upon Masaku Dadaka Glass, Divida, no Lelos in it. But how we are this all while you are Yada, Oza, Saku, Ajis of you, Gomuji, any Gomu no Yodego, Izuida, Yambi, don't show pain. Izuida got Gira Galadima, the Bob of his region, and Totana, that is. Ladema Gira the Bob of his region, he needed the Vodia Little Kuna Bolani,
ဆယ်ခုဖြစ်သွားပြီအဲ့တော့မျက်စိမှာရှိနေတဲ့ကြီးတဲ့ကလမကြီးတဲ့ကလနန္ဒကောင်လျာကောနှလုံးချောင်းထားနှလုံးမှာကြီးတဲ့ကလမကြီးတဲ့ကလဒီမှာဆက်ကြည့်ရှိတယ်ကျူလိုက်လို့အောင်မြင်ပြီဆိုလို့ရှိရင်နောက်ထပ်ဓာတ်ဖွဲ့ဖို့လိုလာတယ်ဘယ်လိုလိုလာလဲဆိုတော့ဦးဇင်းတို့မကြီးတဲ့ကလကိုကြောင်းပြီးတိုက်မကြီးတဲ့ကလနေကြတယ်ကလတိုင်းမှာဇီဝိတမရှိဘူးတချို့ကလတွေမှာရှိတယ်ဥပမာစေတ္တကလဥဒ္ဒဇကလခရဇကလတွေလည်းမကြည့်ကြဘူးမကြည့်ဘဲနဲ့သူတို့မှာဇီဝိတမရှိဘူးကမ္မဇကလတွေတော့ကြည့်တယ်ကြည့်လို့ရှိရင်ကမ္မဇကလတွေလည်းတချို့မကြည့်ဘူးအဲ့တချို့မကြည့်တဲ့ကမ္မဇကလတွေဖြစ်ခဲ့ရင်ဇီဝိတရှိတယ်ကြည့်တဲ့ကလတိုင်းမှာတော့ဇီဝိတကမြတ်ပါနော်ခုမကြည့်တဲ့ကလတွေမှာတော့တချို့မှရှိတယ်တချို့မှမရှိဘူးကမ္မဇကလဖြစ်ခဲ့ရင်ဇီဝိတပါနေတယ်ဥပမာဦးဇင်းတို့အစိုင်းအိမ်အောက်မှာရှိနေတဲ့ဘာသကဝမ်းမီလို့ခေါ်ဆိုအပ်တဲ့တိဇောတာပါနေတဲ့ကလတ်တွေကိုကြည့်လိုက်ဇီဝိတနိဗ္ဗာန်ကလဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီထက်မှတိဇောတဘာလဲဇီဝိတနဲ့ပါတချို့ဘာဝရုပ်ပါတဲ့ကလတ်တွေရှိတယ်။အဲ့ဒီဘာဝရုပ်ပါနေတဲ့ကလတ်တွေလည်းမကြည့်ဘူးဒါပြည့်နဲ့ဇီဝိတဘာနေကြတယ်။ဒါကြောင့်အဲ့ဒီမကြည့်တဲ့ကလတ်တွေမှာဇီဝိတကိုမြင်အောင်ဖတ်ပြီးတိုက်ရတယ်။တိုက်လိုက်တဲ့အချိန်ကမှမကြည့်တဲ့ကလတ်တိုက်မှာတော့မကြည့်ဘူးတချို့ကလတ်မှာဒီဇီဝိတကိုတွေ့ပြီဆိုရင်တော့ဇီဝိတရှိတဲ့ကလတ်မှာများသောအားဖြင့်ဘာဝရုပ်ဖြစ်ခြင်းလည်းရှိတယ်မရှိတော့လည်းဖြစ်တတ်တယ်။မရှိတာကဇီဝိတနဝကကလတ်တွေဖြစ်နေကြရင်တော့ဘာဝရုပ်မရှိဘူး။ဘာဝရုပ်ပါတဲ့ဘာဝတဏ္ဍကကလတ်တွေဖြစ်နေကြမယ်ဆိုရင်တော့ဘာဝရုပ်ရှိ။ဘာဝရုပ်ဆိုတာကအမျိုးသမီးမှအမျိုးသမီးလို့သိလောက်တဲ့အမှန်အတား။အမျိုးသားမှလည်းအမျိုးသားလို့သိလောက်တဲ့အမှန်အတားလေးဖြစ်ပါလိမ့်။ဒီအမှန်အတားလေးကြောင့်ယောက်ျားဖြစ်နေတယ်။ဒီအမှန်အတားလေးကြောင့်အမျိုးသမီးဖြစ်နေတယ်လို့သဘောပေါက်အောင်လို့ယောက်ျားပုဂ္ဂိုလ်ကထက်ခါထက်ခါရှုပ်ပြီးဖို့လိုပါတယ်။အဲဒီလို၆ဌာနလုံးလက်ရှိလိုက်လို့သဘောပေါက်ပြီဆိုရင်တော့ပုံစံတော်တော်ကျသွားတယ်။၆ဌာနလုံးဆိုတာကတော့ဒီဘာဝယုတ်ဒီဘုဒ္ဓအဘိဓမ္မာက၆ဌာနလုံးရှိပါနော်။ကာယအကျင့်တည်းဒီကုလုံးအနှံပြရှိတယ်လို့ဘာဝယုတ်ကလည်းဒီကုလုံးအနှံပြရှိတယ်။ယောက်ျားမျက်နှာနဲ့မိမမျက်နှာတူလားမတူဘူး။ယောက်ျားလက်နဲ့မိမလက်တူလားမတူဘူး။ယောက်ျားခြေထောက်နဲ့မိမခြေထောက်တူလားမတူဘူး။ယောက်ျားကိုယ်နဲ့မိမကိုယ်တူလားမတူဘူး။ဘာဖြစ်လို့ဒီဘာဝယုတ်ကမတူဘူးဆိုတာခွဲခြားပြတယ်။ဒါကြောင့်ဗုဒ္ဓဘိက္ခုအဘိဓမ္မာမှာလာနေတဲ့ဘာဝယုတ်ဒီကုလုံးမှာအနှံပြရှိတဲ့ဉာဏ်နားလည်နေတဲ့ဘာဝယုတ်နဲ့တူတာမတူဘူးနော်။အဲဒီတော့သောဋ္ဌာနလုံးမှာအဲဒီလိုမကြည့်တဲ့ကလကြည့်တဲ့ကလဒီမှာယုံတရားတွေတက်ခွဲနေပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့နောက်တစ်ဆင့်တက်ပြီးတော့ဥစ္စေတော့မျက်စိမှာတက်ခွဲရှိတယ်။မျက်စိမှာကြည့်တဲ့ကလက2မျိုးရှိတယ်။နားမှာလည်းကြည့်တဲ့ကလ2မျိုး၊နှာခေါင်းမှာလည်းကြည့်တဲ့ကလ2မျိုး၊ကြားမှာလည်းကြည့်တဲ့ကလက2မျိုး၊ကိုယ်မှာကျတော့ကြည့်တဲ့ကလ2မျိုး၊နှလုံးမှာလည်းကြည့်တဲ့ကလက2မျိုးပဲရှိတယ်။ဒီတော့မျက်စိမှာကြည့်တဲ့ကလာ2မျိုးရှိတယ်ဆိုတာကတော့ယူပါယုံကိုလှမ်းသိနေတဲ့သက္ကုဉ္ဇင်းတဲ့မိယာဖြစ်တဲ့သက္ကုအကြည်တပါနေတဲ့ကလကလည်းရှိတယ်။ထိတာသိတဲ့စိတ်မိဖြစ်ရာဖြစ်တဲ့ကာယဝိညာဉ်မိဖြစ်ရာဖြစ်တဲ့ကာယအကြည်တပါနေတဲ့ကလတွေကလည်းရှိကြ။ကြည့်လိုက်တော့အဲ့ဒီကလနှစ်ခုကိုဓာတ်ခွဲတတ်ဖို့တော့ဒုလား။ဘယ်ပုံဘယ်ဘက်ဗဏီလန်းအဖြစ်ဓာတ်ခွဲမလဲ။ဒါကသက္ကုအကြည်သက္ကုတတ်သက္ကုအကြည်ပါတဲ့သက္ကုတတ်ကကလ။ဒါကကာယအကြည်တပါနေတဲ့ကာယတတ်ကကလဘယ်လိုခွဲခြားသိမလဲလို့ဒီလိုတော့မြင်ကြရှိ။ဆန့်ကျင်ဘက်အာယုန်လေးတွေနဲ့ပူးထွက်ပြီးသိသိရပါတယ်။ရူပပိဂါတာရဟဗုဒ္ဓပဒါဒလက္ခဏံသက္ကု။ယူပါယုန်ရှက်ရှုရိုက်ခါခြင်းကထိုက်တဲ့ဓာတိလေးပါတို့ဤကြီးလင်းကြီးလင်းဓာတိလေးပါတို့ကိုကြီးလင်းသေးတဲ့သဘောလေးကသက္ကုအကြည်အဲ့ဒါသာကတ္တမှပြန်တယ်။အဲ့ဒီတ္တမချက်ကလေးအရာပဲဦးဇင်းတို့ပထမမျက်စိမှာကြည်တဲ့ကလကလေးတစ်ခုဖန်ဆက်တယ်။ကြည်တဲ့ကလကလေးတစ်ခုဖန်ဆက်ပြီးတော့အဲ့ဒီကလကလေးမှာပထမယောဘဒေသောဝါယောအစိဏယတဩဇာဇီဝိတအကြည်ဆို၁၀ခုမြင်အောင်ဖန်ဆက်။အဲ့ဒီထက်ကသက္ကုအကြည်လေးကိုစိုက်တာ။ဘေးနဲ့ကလကလေးတစ်ခုမှရှိနေတဲ့အယောင်တစ်ခုကိုဒုကလတိကြည်ချင်းကြီးမကြည်ချင်းနေပေါ့။အယောင်တစ်ခုကိုလှမ်းအာယုံယူလိုက်ရင်ဒုအယောင်ကဒီအကြည်ကိုလာရိုက်ခံနေအဲ့ဒီအယောင်ရိုက်ခံခံရတဲ့အကြည်ဟာသက္ကုအကြည်။သက္ကုအကြည်ပါနေတဲ့ကလကလေးကိုသက္ကုဓာတကကလန်လို့ဒီလိုခေါ်ရယူပါယုံရှိရှိရိုက်ခါခြင်းကထိုက်တယ်။နောက်တကုမျက်စိမှာပဲကြည်တဲ့ကလတကုကိုဖမ်းပြီးစိုက်တာ။ဘေးနဲ့ကကလတွေကြီးကြီးကြီးမကြီးကြီးနေကလတိုင်းမှာပထဝီရှိတယ်၊သေသောရှိတယ်၊ဝါယောရှိတယ်။ပထဝီကိုဖမ်းဆိုင်ကြည့်ဥပမာနားမထွေအောင်မာတဲ့သဘောလေးတကု။မာတဲ့သဘောလေးကိုဖမ်းဆိုင်လိုက်ရင်မာတဲ့သဘောလေးကဒီအကြည့်တက်ကိုလာပြီးရိုက်ခါနေခဲ့ရင်မာတဲ့သဘောရှိရှိရိုက်ခါခြင်းကထိုက်တန်နေတဲ့ဒီကြည်နေတဲ့ကလကလေးကသုံးဖို့ကြည်နေတဲ့အပုံလေးဟာကာယအကြည်ဓာတ်ကျင်းနေတဲ့အကြည်ဓာတ်ကလေးကိုကာယအကြည်ဓာတ်လို့ခေါ်တယ်ဒီကာယအကြည်ဓာတ်ဗာတဲ့ကလတ်ကိုကာယဓာတ်ကကလတ်လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီတော့အဲ့ဒီလိုစိုက်လိုက်တဲ့အချိန်ခါမှာမိမိစိုက်တဲ့ကလတ်တိုင်းမှာအကြောင်းကရိုက်ခတ်တာဟုတ်ချင်မှလည်းဟုတ်မှာဟုတ်တာလည်းရှိနော်ဒီတော့ပထဝီရှင်းပထဝီတင်းသောဝါယရှင်းစုရိုက်ခတ်ခဲ့ရင်ရှင်းစုရိုက်ခတ်နေတဲ့အကြည်ကိုဗာအကြည်လို့သတ်မှတ်တယ်ကာယအကြည်ယူပါယောအကြောင်းလေးကရှင်းစုရိုက်ခတ်နေရင်ရှင်းစုရိုက်ခတ်အချိန်ခံရတဲ့အကြည်ကိုဗာအကြည်လို့သတ်မှတ်ရမယ်သက္ကုအကြည်
Saku aji barang gelak tak kau layu, saku saku dah dekat gelak ni, kau ni. Saku aji dah ni, saku jauh sini ni, gelak. Kaya aji dah barang gelak kau tak kau layu, saku. Kaya aji dah ni, saku jauh sini ni, kaya dah dekat gelak, kau ni. Nada aku nyasi mah bawa yau bani ni, bawa dah dekat gelak tu, jauh gelak benam jauh sini bawa ni, dong yau. Nyasi mah saku dah dekat gelak, kaya dah dekat gelak, bawa dah dekat gelak. Jauh gelak dong yau sunah misoi, nana kau siaku, nalom cawta nalom lebi lebi. Umum mana masuk lagi no? Kaya dan kagelan ya, bawa dan kagelan juga. Cawatanan rumah ni nanti. Si tapi si dia tu, pungsan dua siwa. Jago dan kagelan kan, nasi makan siro. Nama masih, jangan nama kagelan, bawa dan kagelan masih, jira kagelan. Siro nama jira kagelan jago gopan sila. Benang adang gopan ayun yudi. Adang lagi di ajita gopan nabi yang kani. Adang yang sesuatu yang kajeng antai je. Dari lima dua, jilin jere tu boleh ka? Toda aji bani dek kelak ni tu, toda dah dek kelak lu bokari. Lalu me, nak kau macam apa? Nanti sesi je kan je. Ji, siapa macam apa? Jadi sesi je kan kahyar eh, aji ber. Nanti sesi je kan je ngantai je. Jadi lepas tu kau jilin sini dek tu boleh ka? Karena aji, karena aji bani kelak ka? Karena dah dek kelak. Jadi sesi je kan je ngantai je. Jadi lepas tu kau jilin sini dek tu boleh ka? Dewa aji, dewa aji bani dek kelak ni ka? Niwa datuka kala lo di di kaya. Ko maga ro kaya datuka kala, bawa datuka kala. Namjo besiwo. Nalau maga ro, isenyo. Hariya datuka kala, kaya datuka kala, bawa datuka kala. Tungjo si, tungjo lo si. Jito nalau ma isenyo. Adun tapi antar ni thaya maga ro. Ejen bongen si lo, pasu ada bongen mana aji datuka kala. Tungjo si, dilele coba. Eri bongen mana aji be bawa